Пирӗн редакцие Шупашкарти Гузовский паркӗнчи йывӑҫсене касаҫҫӗ текен сас-хура ҫитрӗ. Ӗмӗр-ӗмӗр тӑнӑ хыр катине пӑсма камӑн алли ҫӗкленнӗ-ши тесе эпир унта ҫаврӑнса килтӗмӗр. Ҫул ҫӳрев мӗнпе вӗҫленине халех пӗлтеретпӗр. Хула шӑв-шавӗнчен пытанса чун-чӗрене кантарма селӗм вырӑнсенчен пӗри Гузовский паркӗ. Шупашкар сарӑлса пынине кура мар ҫынсем ӗлӗкхиллех юратнӑ вырӑна сукмак хываҫҫӗ. 100 ҫул каяллах Бронислав Гузовский лартнӑ хырсен хӳттинче хула ҫыннисем чун валли те, ӳт-пӳ валли те килентермӗш тупнине усламҫӑсем куҫламасӑр юлман, тесе шутлать Валентина Полуянова. Город растет. Хули ӳсет. Хам ӗмӗрте икӗ-виҫӗ хут та сарӑлчӗ пуль. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗнӗ парксем ҫукпа пӗрех. Ҫак таврашри пӗртен-пӗр юлнӑ илемлӗ вырӑна та тупӑш тӑвассишӗн пӗтерсен... Хула аллинче пӗтӗмпе 330 гектарлӑх вӑрман. Хӑшӗ-пӗри ҫын ретлӗ канма пӗлмен хыҫҫӑн тасатса тирпейлеме вара ал та, вӑй та ҫитес ҫук. Ҫавӑнпа та ҫут ҫанталӑк пархатарне ҫӳп-ҫап айне тӑвасран кунти лапампа вӑхӑтлӑх хуҫаланма урӑххисене ирӗк панӑ. Этот земельный участок был передан. Аукцион йӗркипе ҫак вырӑна канатлӑ парк вырнаҫтарма ирӗк панӑ. Вӑрман фондӗнчи лапам хула территорине кӗрет. Ӑна кунта вырнаҫтарни, ман шутпа, ҫынсемшӗн лайӑхрах пулмалла. Йывӑҫсене касни пирки вара ҫапла калатӑп. Хӑрнисене ҫумӑр хыҫҫӑн ӳкнисене касаҫҫӗ. Сывӑ йывӑҫсене вара сарӑп кӳмен. Шутламастпӑр та, тет компани ятӗнчен калакан Надежда Туманова. Тимлӗрех пӑхсан пӗр пӑта та тивмен вӗсене. Пачах урӑхла, конструкци каштасем ҫинче тытӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та кӑмӑлсӑррисем тем тесен те сахалрах. Канма килекен ача-пӑчан ниҫта хума ҫук вӑйне шӑпах ҫакӑнта кӗртме пулать. Сывлӑхшӑн та усӑллӑ, вӑрманшӑн та юрӑхлӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Арен Аговелян.